Voilà, an do si mer erëm. Wëllkomm bei engem véierte Part vu MaKS. Haut mat engem wichtegen Thema. Sou viru puer Deeg, respektiv ech mengen et war gëschter elo, hu se Pokémon announced. An ech hunn hei wichteg Informatioune fir iech. Hunn Mario Kart 9, wat se och op der Nintendo NX wäerten erlaun hei launchen. Den Release Date ass och schonn indirekt bekannt. Et wäert den éischten Abrëll 2018 sinn. Wat huet Nintendo sech dobäi geduecht? Ganz einfach, dass een d'Leit net ze vill demotivéiert, wann se sech kucken. Haut iwwregens widmen ech de Part dem TL Bovsgård. Da fënnt schonn Bowser, ass zwar falsch geschriww hei am Spill, BAU gëtt dat jo geschriwwen, mee egal, et geet an de véierte Kapp. Wéi gesot, Mario Kart 9 gouf released. Ech erklären iech elo wat alles do bekannt ginn ass aus ganz wichtegen a gleewege Quellen. Mario Kart 9, et ass eraus, déi éischt Leaks si raus, et wäert iech Ëmgeheien. 20 Spiller kënnen online zesumme spillen. Mee Nintendo ass nach méi clever wéi soss. Si hu d'DLCs also elo bäi Mario Kart 8 schonn erausgedickst, erausbruecht an si maachen et dës Kéier vill vill méi clever. Dir kaaft iech e Spill wou just 4 Cups dra sinn den Ufank. All Cup kascht souzesoen 10 Euro schonn, dat heescht den Präis ass bäi 40 Euro den Ufank an duerno kommen d'DLCs Woch fir Woch, Mount fir Mount nogehäit. Ei ei ei, Bowser ei. Se ginn elo rausgehäit an erausgehäit fir 7,77 Euro pro DLC Bundle. Et kommen dann nach Cups no, Retro-Strecken déi gewënscht ginn. Et ass wierklech datt déi ganz Community do agebaut gëtt. Nintendo huet endlech op d'Leit gelauschtert, si maachen net méi alles vu sech aus, se gi faul. Mir kënne bestëmmen wat mer wëlle spillen, mee si hunn awer scho wierklech eng Lëscht wat soll erauskommen. Op dëser Plaz wierklech och Merci dem Sam, deen hat de leschte Part och kommentéiert, zwar e bësse méi eng negativ Astellung haten zum Ganzen, mee ech kann och just confirméieren, Nintendo huet offiziell bestätegt dat et de VR-Modus bäi 99.999 gëtt, mee éischten Informatiounen no kann et do och e Glitch dee kann entstoen. Dat verschidde Leit, all siwent Persoun kann 10.000, 100.000 VR op eng Kéier do stoen hunn. A Splatoon goufen déi och scho sou Bugs, dat op eng Kéier Leit e puer Levele méi gewonn haten no engem Update. An Nintendo huet confirméiert, dat kann hei och net ausschléissen. Et gëtt och en Update bäi den Turnéieren, also déi Turnéiergruppen, déi wäerte rëm bestan bleiwen. An do huet Nintendo sech eng clever iwwerluecht, do gëtt eppes ze gewannen, an zwar, Dir wësst jo vum Miitomo, et gëtt mëttlerweil déi Coins ze sammelen. Dat ass confirméiert. An hei Blue Shell Time, voilà, déi Blue Shells erëm. Dir kënnt Präisser gewannen, wann der Turnéiere matspillt. An och d'Zäit, wéi laang der spillt, gëtt alles ze gewannen. Et ass wierklech, datt der. Dir gitt belount, wann der iech onglécklech maacht mat Mario Kart 9. Dir hutt iech mat Mario Kart 8 fir näischt onglécklech gemaach, déi meescht vun eis ware clever genuch, si hunn d'Spill lénks leie gelooss, hunn sech op Smash oder soss eppes konzentréiert, alles richteg gemaach, Jonke. Mee fir Mario Kart 9, dat gëtt de Comeback vum Joer vun jiddwerengem STL, dir wäert gespaant sinn. Also dat ass wierklech wat si do genounced hunn. Ech erzielen iech elo déi nächst Course nach, wann ech dat do gewollt hätt mat der Blue Shell. Sou, du gëss nach. Gesniped oder och net, dat waren Snipe Skills. Nintendo huet sech wierklech do villes iwwerluecht an si lauschteren op d'Community. Et ass einfach sensationell wat do erauskomm ass. Alleng schonn de Release vun den dat se DLCs confirméieren, 7,77 Euro de Bundle, dat ass dach e faire Präis. Voilà, a Luigi gëtt hei ewech gesniped, Bosque-Style. An e kritt nach eng an d'Schnëss. Bam! Dat war déi éischt Course. Geet viru mat der zweeter, déi bekëmmert sech ëm d'Items. Déi grouss Item Rotation wäert et ginn. Mir spille Mario Kart DS hei. Dir hutt en Item hei wat et soss net oft gouf, nämlech d'Boo-Item. Dat heescht dir kënnt als Geescht ronderëm trollen. Ech hu virdru gesot, bäi 20 Leit pro Raum gëtt dat richteg Hype. Et gi maximal 7 Boos-Items an engem Raum dann ze verdeelen. Dat heescht dir kënnt zu 7 do ronderëm trollen. Et wäerte Rage Moments ginn a frot iech net wéi. Dann d'Mario Kart Wii Fans, opgepasst, et ass endlech souwäit, d'Wollek gëtt hire Comeback, wéi hu mer se vermësst. A Mario Kart 7 war se fort, a Mario Kart 8 war se net méi do. Mir hu wierklech dono gekrasch dat se zréck kënnt an et ass endlech confirméiert, se kënnt zréck, se gëtt hire Comeback, déi behënnert Wollek, d'Leckwolek. Op der NX gëtt alles besser, se leckt net méi, se beamt nach hin an hier ouni Leck, wäert alles gemaach ginn, Nintendo huet dat bestätegt. Dat huet der vun enger wierklech vertraulecher Quell. Dem Eric och nach eng Kéier Merci gesot, datt e kommentéiert huet, well wat s du gesot hues, stëmmt komescherweis och alles. Fir déi, déi d'Kommentaren net gelies hunn, ech erzielen iech 3 wichteg nei Items, déi vun Nintendo wäerte gehost, gereleased ginn. D'Bommefans wäerten sech freeën, et gëtt e roude Bonbon empfonnt, erfonnt. Wat ass dat? Et ass wierklech eng Brutalitéit, kann ee bal soen. Dat ass eng Bomm, déi dir wierklech noleeft. A wann se da muss an d'Waasser nolafen oder an den Offroad, déi leeft dann no an déi waart bis du erëm zréck bass an dann explodéiert se eréischt. Dat wäert wierklech en Highlight gi fir Matcher a Co. Sidd wierklech do gespaant. Zweet Item, dat ass eng Äisblumm. Dat gëtt och wierklech grousse Rage. Also do gëtt wierklech och rëm d'Zesummebaue vun engem Kaart extrem, extrem wichteg. Well et ass wierklech, wat kann déi Äisblumm, dat hunn ech vergiess ze soen, ma ganz einfach, déi mécht d'Pist wuertwiertlech glat an dat net nëmme fir e gewësse Moment, mee fir eng ganz Zäit. Dat heescht, Dir geit déi no vir an da gëtt alles do veräist. A wann der wierklech nach Chance hutt an der gutt sidd an Dir Dir trefft nach e Géigner dermat, mat deem seng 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 Rieder dann, déi si wierklech fir 7 Sekonne laang sinn déi wuertwiertlech veräist. Dat en guer kee Grip, näischt méi huet an deen wéi eng Pneuen et och nach sinn, sinn déi wierklech dat déi veräist sinn an d'Course bal 7 Sekonne laang muss stoe bleiwen. Also dat ass wierklech eng Sensatioun. D'lescht Item dann nach, den Trampolin, dat ass déi besser Banann souzesoe fir d'Leit. Dat ass eng Aart Schutz, dat heescht d'Items ginn op den Trampolin, se sprangen iwwer d'Persoun an se ginn deen nächsten dann direkt fëschen. Natierlech fir d'Wettshells e groussen a wichtege kompetitiven Punkt. Et geet viru mat der nächster Course. Ech kann lech awer nach verroden, d'Coins verschwannen endlech. Et ginn der zwar nach opzerafen, mee dat bleiwen déi Nintendo Coins. A fir d'Mario Kart 8 Fanatiker, d'Dreckshorn, dat verschwennt och endlech. Déi drëtt Course mam Bowser vu mat Bowser Festung hei. Et gëtt wierklech e Comeback vun de Retro-Strecken, wou mer elo hei fueren. Ech kann iech och elo schonn announcen, déi kënnt erëm zréck mat engem wierklech gäilen Design. Bowser, Bowser, Bowser Fans wäerten do begeeschtert sinn. De Borske freet sech och wéi e Kichelchen. Ech kann dat wierklech bestätegen, dës Course wäert och erëm dobäi sinn. Well wann sech hei e wichtege Shortcut hei an engem Let's Play oder dat do gesinn, fiert een einfach virun an dann ass en hei éischten. Nieft der hei Streck, herno fuere mer se, d'Reebou-Streck vum Mario Kart DS kënnt och nach eng Kéier erëm ausgepaakt. Nintendo huet jo ugefong wierklech mat Mario Kart 8 all Streck erauszerappen mat Reebou, soss war ëmmer d'Definitioun, et ass eng Reebou-Streck pro pro Spill just eraus komm an jo, si rappe lo wierklech nach DLCs wou een only Reebou-Strecke kann spillen. An déi hei, an herno spille mer se, et ass eng vun den beschten, wa mer éierlech sinn. Ai ai, dat do war net gutt, Boske. Déi kënnt och eraus. An da froen ech iech eng Kéier, Community, ech ka jo iech wierklech alles bestätegen mëttlerweil mat där Quellinformatioun, déi ech vun Nintendo hunn als Let's Player hei mëttlerweil. Als DKLP ginn ech jo genannt, oder ech nenne mech heiansdo selwer esou. Wat sinn är Wënsch nach? Ech kann se iech an de Kommentare bestätegen oder net, ob se dobäi sinn oder net. Dat wierklech aus enger wichteger Quell. Et kann heiansdo e puer Deeg daueren, bis ech äntweren, well ech do muss Nintendo eng E-Mail schreiwen, Däerf ech dat soen, däerf ech dat net soen? A wierklech och eppes ganz Wichteges bäi de Strecken hei, déi bei Mario Kart 9 wäert erauskommen, do gëtt eppes agefouert, dat hunn d'Leit sech endlech erhofft. Déi Splatoon spillen wëssen et, verschidden Maps war dat jo och scho bësse méi virauszegesinn. Se maachen der wierklech am Mario Kart 9 esou, et passt sech der aktueller Dageszäit u bäi dir. Dat heescht du spills owes, ass Owesfeeling ugesot. Ei ei, do war d'Peach mat ma rose wëll ëmmer mam Bowser rose wëll ëmmer vun em geklaut gëtt. Et gëtt wierklech gemaach, komme mer erëm zréck zum Thema. dass de während der Nuecht spills an da kommen och Nuecht. Saachen dobäi. Oh, déi Bomm hutt der se gesinn. Jo, an d'Belounung kënnt natierlech och eng Blue Shell. Do kann ech iech och wierklech soen, déi bleiwen. Fir déi, déi fonnt fannen, deet mer leed, ech hätt se och gär erausgehat vläit, mee wisou net, et ass e Bestanddeel vum Mario Kart 9, vum Mario Kart en général. Gëtt hei grouss Spannung. De Luigi ass scho raus aus der Course. Kucke mer wat de Bowser hei mécht. Ech konzentréiere mech e bësse fir net d'Fahrt erëm ze verhonzen wéi lescht Kéier, Sam, ne? Dat. Also Je Jesus, ech muss do oppassen wat ech soen. Mat dengem Luigi was de mer do ugedo hues. Oh, dat do gëtt knapp. Dat gëtt wierklech elo eng grouss Spannung. Bon, wann een et sou mécht, dann ass et gelaf. Dat heescht, de Bowser verbockt et hei op senger eegener Heemstreck. Huet en déi Streck erëm gelueft, datt et nach eng Kéier e Comeback géif ginn. Dir hutt mäi Fail gesinn. Also wéi gesot, d'Stroossen ännere sech no Dagesliicht, Moiesliicht. Kann een e bësse vergläiche mat Abu Dhabi, like an der Formel 1, dat do am Dag ugefaang gëtt an dat een owes ophält. Mir ginn an déi véiert Course. Ech ginn elo als Excuse wat ech do verkackt hunn. Ech si sou gehypt vun den Informatiounen déi ech de Moien hei krut vun Nintendo offiziell, déi ech iech muss onbedéngt virun erzielen. Elo geet nach mat puer wichtegen Informatioune virun. Et gëtt eppes komplett Neies, dir musst net Mario Kart 9 spillen, et gëtt e Viewers Mode agefouert, eng Aart Nintendo TV wéi een dat bësse bei Mario Kart 8 schonn erauspredikte konnt. An déi, do gëtt souguer eng App gemaach fir en Handy, fir iPad an an alles Co. Dir braucht keng NX ze kafen, wann se iech net gefält. Dir musst allerdéngs 7,77 Euro bezuelen, fir dat der kënnt déi App notzen herno. Ech hoffen, mat menge Präisser soen ech eppes aus. TL Insider wësse Bescheed. Da kënnt der wierklech alles verfollegen, dat heescht Streaming, Twitch, goodbye. Ei, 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 ei. An äh, jo. Dat wäert wierklech eppes Interessantes ginn. Nintendo geet en so en Television-Weeër. Nom Plastik hu se elo mol erausfonnt, du kanns och mat mat Tëleeschaîne souzesoen herno eppes rappe mat Teleproduction. Do kommen och nach extra Folge vun hinne raus, wann si matenee Mario Kart fueren. Sidd also gespaant. All Mario Kart huet ëmmer speziell Charakteren. Ech mengen do kann ech iech och wierklech eng erzielen. Ech kann bestätegen, et ginn, ech soe just Mario Kart 9, wat 9, wat fält iech an? Smasheren, dir kënnt frou sinn. De Game Watch kritt säin eegent Kaart a säin eegent Bike, d'Bikes sinn och confirméiert. Dann och de klenge Chibi-Robo ass dobäi, frot mech net wat se domat erëm bezwecken. An eppes fir de Gilles extra opzemonteren, dat en d'Spill onbedéngt muss kafen, déi ganz Band vu Sonic wäert do sinn. Dat gouf jo wierklech nach gefaart deemools, mee et ass offiziell, Sonic gëtt säin Startdebut an Mario Kart 9. An do ass och nach eng Neierung, dat mer wierklech drop gehofft hunn, Splatoon gëtt och nach eng Kéier gepusht. Splatoon kritt och Inkling Boy, Inkling Girl. Kréien hir Karts, hir Bikes. An do gëtt och nach e Squid Kart, dat wierklech fancy ausgesäit, mat deem s de nach extra vu Splatoon kanns Content weisen. Mat wann s de d'Spill hues, gëss de och nach do extra erëm Saachen, déi s de kanns fräischalten domat. Also Nintendo weess wat se maachen. Da wierklech och. Charakterméisseg, wann dir Froen hutt, stellt mer se roueg, ech kann iech dat och bestätegen ob se do sinn oder net. Dat hei ass wierklech de véiert, oh kuckt iech déi Red Shell un, non déi Kassnummer, sorry, wann dee Part hei ass wierklech déi 4 lescht Courssen vum Mario Kart DS, wat deemools erauskomm ass, an ech notze et wierklech mat deem Big Announcement hei, mat all den Informatiounen. Meng Abonnenten, déi zwee déi geäntwert hunn op Lëtzebuergesch, hate wierklech Recht. Dat kënnt alles eraus. Da soen ech iech awer och direkt, erzielt dat hei net alles elo komplett duerch d'Welt, dat dir musst de Leit dat verlinken, fir dat se de Part och kucken a sech rulle kënnen. Voilà, mir hu gewisen, mir kënnen déi Streck awer nach gewannen. Dann hu mer den Grand Prix erëm geséchert. Mir kréien zwar erëm keng Stären wéinst der Bowser-Streck. Dat ass einfach de Problem, ech luewen déi Streck an da kënnt et zum Misär. An 't ass awer erëm, wéi der gesitt, de Luigi och elo gewiescht, dee mer Stress gemaach huet. De Wario, ech hat d'lescht Kéier genotzt, ass och erëm net dobäi, déck gewiescht. Bon, an d'Daisy huet mat 57 Punkte jo am Fong gewonn, mee déi, dee Modus kënnt iwwregens och am Mario Kart 9 endlech eran. Se hunn op d'RL gelauschtert. Wann eng Kéier 7 gescored huet an engem Grand Prix, kritt der plus 50 an dat geet no vir geréckelt. Siegerehrung, D'Halschent vun engem Let's Play ass fäerdeg. Bal d'Halschent, also vun de Cups mol sécher gesot. Et ginn nach zwee extra Parts drugehaangen, wou ech bëssen nach Rennmissiounen an Zäitfueren eng Kéier drop aginn. Soen ech erëm Merci fir d'Kucken, ech hoffen iech hunn d'Informatiounen hei gefall. Haalt den éischten Abrëll 2018 also fräi, huelt iech fräi direkt, maacht blo, gitt d'Spill kafen an dann ass et vläit keen Abrëllsgeck, wee weess. Wann Mario Kart 9 wierklech rauskënnt, si mer mol gespaant wat do wierklech herno dran ass. Mir hunn e B-Platz gemaach fir de Bauske. Voilà, du kanns jetzt zwischen drei verschiedenen Karts wählen. Dat heescht all Charakter kritt säin de Kaart. Klickt mal nach virun. Ech mengen da gesitt elo an dësem Part och nach d'Credits. Da loossen ech déi och eng Kéier lafen, dat mer déi gesinn. Dat ass jo hei och wierklech bei Mario Kart en Highlight. Déi kommen ëmmer no der véierter Course, äh nom véierte Cup, pardon. Wat déi am Fong ëmmer déi nei Strecke soll representéieren. Mee dat gëtt bei Mario Kart 9 och komplett op d'Kopp gestallt. Bei Mario Kart 9 wäerten se astellen, dat wierklech d'Credits no all Cup kommen. Casual-frëndlech. Hey, du hues 4 Coursse gewonn. GG's, also. Ech denken, ech loossen iech elo dat hei nach duerchkucken. Ech soe Merci fir d'Kucken, hannerloosst en Abo roueg, kommentéiert. Bis déi nächst Kéier.